Zu einem neuen Video und heute, ja, ich reacte auf den neuen Trailer für die neue Season. Ich muss sagen, ich konnte leider beim Stream nicht dabei sein, also von der Übertragung her, weil das Problem das war, dass ich auf einem Konzert war. Um 18:55 Uhr kam eben dieser Livestream, die Premiere von diesem Video, und ich war um 19 Uhr auf einem Skillet-Konzert, deswegen konnte ich das mir nicht anschauen. Es ist jetzt 1:38 Uhr am 3.5., also quasi ihr seht das Video dann wahrscheinlich um 1 Uhr mittags. Und ja, ich reacte mal drauf. Ich habe noch nichts gesehen, ich habe mich weder auf Twitter noch irgendwo spoilern lassen. Ich habe zwar ein paar Leaks mal mitgelesen auf verschiedenen Twitter-Seiten, aber von dem Trailer her weiß ich nichts, also wir schauen uns den einfach mal an. So, was ich noch sagen kann, ich lasse mal den Chat auch weg. Was ich sagen kann, ist, dass ich gesehen habe, dass, und es war eigentlich auch klar, dass alle Leute, die wirklich jetzt also wirklich die großen Fall Guys-Fans waren enttäuscht von der SS3, also der dritten Season, Free for All Season. Ich auch, weil es wirklich so viele Fehler gab, so viele Sachen, die echt nicht cool waren. Und ich werde auch noch kurz eingehen auf die Sachen, die ich mir wünsche. Obwohl, das kann ich echt vorher machen. Ich habe hier was aufgeschrieben, das heißt hier, warte mal, das war die falsche Datei. Ich gucke mal kurz nach, ob ich sie finde. Bugs FG, genau. Und zwar habe ich mir da ein paar Sachen aufgeschrieben, welche Bugs mir aufgefallen sind. Zum Beispiel, dass man im Dschungeljump oben außen wohin kann, wo man nicht hin sollte. Dass die Spieler suchen ins Nichts gehen. Dass steht, dass man raus ist, aber trotzdem weiter ist. Also, dass dieses leider raus Screen kommt. Nicht vorerst raus, sondern komplett raus, aber man doch trotzdem weiter ist. Dann, dass man mit Tastatur und Maus spielt, dass der Mauszeiger auf einmal da ist und nicht mehr weggeht und der immer im Bild ist. Dann beim Wirbel, dass sich die Plattform nicht bewegt. Das könnte aber auch eine Variation sein, das weiß ich jetzt nicht. Da könnte man mal Fragezeichen dazu schreiben. Dann Knallball, dass der Ball falsch blinkt. Und bei Wirbel, dass man rausfliegt, dass die Musik aber weg ist. Das ist ein bisschen nervig, finde ich. Außerdem hätte ich mir noch Wünsche, dass man bei Namenkarten die Farben ändern kann. Man kann natürlich auch die Farben im Shop kaufen. Relativ günstig. Wäre ich fein damit, weil bei manchen Namenskarten ist es so, die sind sehr hell, die sind gelb, die sind mit weißen Strichen irgendwie, dass du dann eine weiße Schrift nicht lesen kannst. Wieso kann man die Schrift auf einer sehr hellen Namensplatte nicht einfach schwarz machen oder so? Das wäre viel cooler und könnte auch viel mehr Variationen machen. Und dass man auch während der Ladezeiten, also während man im Spiel Ladezeiten hat, dass man auch während diesen eben Einstellungen treffen kann. Zum Beispiel die Musik. Wenn ich jetzt zum Beispiel ein Spiel starte und die Musik jetzt aushaben möchte, weil ich einfach Musik hören will, dann muss ich warten, bis die Runde anfängt, und während die Runde läuft, muss ich entweder, wenn ich im Ziel bin, schnell machen, bevor die nächste Runde weitergeht, oder während die Runde eben läuft, muss ich die Soundstellung treffen. Das sind so meine Sachen, die ich mir wünsche für die neue Season oder was mir halt aufgefallen ist, und ich hoffe, dass wir einen sehr guten Baumodus kriegen. Ich bin sehr gespannt, not actual Gameplay Footage. Das war das Vorgeplänkel von mir und wir starten jetzt rein. Let's go. Vollbild. So, ich bin so gespannt. Dadu. Sehr cool. Bonk. Ich darf seine eigenen Welten bauen hier. Oh nein, pass auf, deine Tomate fällt raus. Oh, alles kaputt gemacht. Boah, ich freue mich richtig, wenn das ein guter Modus wird. Ich hoffe, das passt dann auch. Wir sind wieder im selben Studio wie letztes Mal. Fall Guys Creative is launching on the 10th of May. 10. Mai. Bin ich leider nicht da. With the launch just around the corner, we thought today we'd dig into all the juicy details about the latest update. But that's not all. We've got some exclusive teasers. That's right. We have so much exciting stuff planned for 2023 and beyond. And today, Beyond, okay. Da bin ich gespannt. Boah, bitte. Bitte macht das Spiel wieder kostenpflichtig
und sagt jetzt noch, okay, den ganzen Mai könnt ihr es noch kostenlos haben, danach wird es kostenpflichtig und dann macht mal bitte nicht mehr diese scheiß In-App-Käufe mit diesen Showbugs, das ist ja arschteuer alles. Na gut, schauen wir weiter. Hi Joe Walsh. Hallo, bist du Joe? Hello, Joe. Ah, and das welcome ist to Joe. the beautiful Fall Guys HQ library. Now, you are here to talk about creative, but before we do that, we've got a few questions about the direction the game has been going. So, what can you tell us about that? Yeah, Dass es nicht gut lief. been a long time in development, the new season update, and I think we want to mention that that's something that's kind of going to continue over the course of the year. We're looking to make some big changes. Ja, to Fall bitte. Guys. Das That muss means that the sein. seasons are going to get slightly longer to give us the time to kind of make these big changes. But Okay, längere there's gonna be Seasons, big das war additions schon happening during geleakt. the season as well. So you aren't going to get those long droughts of content that we've maybe had in the past. Aber We're bitte, talking about vaulting as well. Is always a hot topic with our community. Vaulting, ja. That's something that's Für alle, die nicht wissen, was Vaulting ist, dass sie Maps, also halt Spielmodi, die man kennt aus dem Spiel, rausnehmen, weil da irgendwas nicht gescheit läuft. Zum Beispiel, sagen wir, dünnes Eis, dieses Finale, wo man diese Eissache hat, die immer wegklappen, wenn man draufklickt, die wegbrechen. Das gibt es jetzt schon seit über einem halben Jahr, soweit ich weiß, nicht mehr zu spielen, weil es eben gevaultet ist, so heißt das. Und es gibt ja auch diesen Hashtag Unvault Fall Guys, um halt die alle Modi, die wir jetzt spielen zu haben. Es ist eigentlich eine Frechheit. Wir haben über 100 verschiedene Level und wir können und Variationen und wir können gerade mal 40 davon spielen oder so. Das ist schon irgendwie traurig. It's going to continue as we go into the new season. All the rounds are coming back. Some of them are going into the Aber die vault. müssen schneller But it's worth vaulten. mentioning that these things are like really paying dividends for the dev team. It's allowing us to really focus on the launch of the new season of Creative, which is a big change to the game. So, creative sounds like no small task. It must have been pretty difficult to implement such a huge part of the game. So, Aber wenigstens sprechen sie es direkt an und reden nicht um den heißen Brei herum. I mean, how was that for you? Yeah, it's been the single biggest change that we've ever made to the game, and it's really exciting to finally give players like the keys to the kingdom. Basically, like we're finally going to see the types of rounds that people want to make, like crazy ideas that we could have never thought of as developers. And this is kind of only the start of it as well. Like the creative that we launched with Season 4 is just the beginning. Was ich aber auch glaube, dass sehr viele Maps, die gevaultet sind, nachgebaut werden, damit wir diese Map dann in irgendeiner Art und Weise drin haben. Auch als abgespeckte Variante. Je nachdem, wie gut man Maps bauen kann. Ich weiß nicht, ob man auch irgendwelche coolen Überlebenslevel bauen kann, wie jetzt so Weggehexe oder so. I don't know. And we're going to be adding new obstacles, new round types, new themes to creative. Ja, wie Mario Maker, dass es sich immer was ändert, ne? Growing as we continue to support Fall Guys over the next few years. So it Few really sounds years. like a cycle can develop. Mehrere Jahre, Players okay, ich bin inspire the gespannt. devs inspire the players, and you're come up with something really interesting and unique together. Es wurde ja schon auf Twitter spekuliert, dass Ende des Jahres Volkes komplett gegen die Wand fährt und quasi aufhört, sag ich mal, zu existieren. Also scheint von ihm aus nicht so zu sein. But I mean, how is that going to shape the future of Fall Guys, do you think? Yeah, so one of the main changes is that from now on, the dev team at Mediasonic are going to be using the creative tools to build levels for the game exclusively. That's That good. means that we can launch more content than we ever have before. With the launch of Season 4, we're going to be dropping over 50 rounds throughout the course of the season, which is way more than we've ever managed before. Ja, Another thing gut, which is also aber really helpful is trotzdem. that for the first time we can start tweaking the levels over the air, so we won't need to push new updates live to fix bugs, which Ja, is, das ist again, like a gut. big problem we've always had. Das since ist the game gut. came out. So all of these things are just going to make the content so much richer and so much more varied from this point forwards, really. And not to understate it, because that is really, really cool. The players are going to be using the same tools that the devs are using, and Muss man sagen, ist total geil. Unter anderem hat das auch Amnesia so gemacht, also Amnesia The Dark Descent. Und wenn ihr ein bisschen im Amnesia-Game drin seid, im Horrorspiel, und das kennt, das Spiel lebt auch durch diese Maps, die quasi durch erstellt werden. Und ich finde es immer cool, wenn das so gemacht wird. Es gibt ja auch diesen Hammer-Editor für Garry's Mod, dass man da Maps erstellt. Oder halt für Counter-Strike, Source Sachen. Und soweit ich weiß, werden damit auch alle Maps erstellt und ich glaube auch die Entwickler arbeiten damit. Also ich finde es immer geil, wenn die Entwickler mit denselben Tools arbeiten wie auch die User, weil dadurch können die User genauso gute Maps herstellen oder erstellen wie eben oder noch bessere Maps wie eben die Entwickler selbst. you know, getting a little taste of that game development process as well. Yeah. which Weil is meistens fun. sind die Now, if I was Spieler to go kreativer and als die build a round Entwickler. myself, how would I share it?
Yeah, so once you've completed your round and you've proved that it's possible, you'll get a share code. Nice. And share that code with Oh your friends, Gott. and you can Da fire muss that man up so in, viele custom Codes with your eingeben. friends or on your own if you just want to play other people's Nein. rounds solo, that's totally fine as well. Oh Mann. We're going to be kind of curating the best rounds that are trending as well. Ah, so cool. each week we're going to be trying to put live a sideshow of all the best Ja, rounds das in the ist super, community. das ist super, You das might ist even super. get your round into main show. We're also going to be adding and improving the discoverability stuff, so hopefully in the future it will just get even easier for you to find the types of rounds that you want to play. Das ist cool. Another work in Das ist progress. nice, It's ja. just getting better. Amazing. So you mentioned themes earlier. Each season does seem to have its own very, very specific theme. Is this season any different? Season 4 is launching with a digital theme. It's sort of a pastel-y, vaporwave inspired theme. And this theme is launching with a bunch of really cool retro digital costumes and a new obstacle called the Der Boom Boom. Blaster as well, which is sort of a hybrid between Das sieht cool aus. a punch glove Aber auch ein and bisschen one of the billig Boom irgendwie. Blasters. Ich weiß nicht. So, something new for people to play with. All of this stuff is going into creative on day one for you to start making levels with. Well, the Boom Blaster sounds like it's going to be fun and absolutely infuriating. So I cannot wait to get hands on with that and build with it as well from day one, which is very exciting. Are there any other little changes in the season we can get a sneak peek of? Yeah, there's a whole bunch more stuff. The show selector is getting like a fresh coat of paint. Oh wait, das schauen wir uns das mal an. Es gibt mehr Shows schon mal. Creator-Made Rounds. Hart. Alter, das ist sehr geil. Da gibt es viel mehr verschiedene Shows. Live-Shows und Custom-Shows. Was Custom-Shows genau sein würden, weiß ich nicht genau. Vielleicht kann man da dann echt eigene Shows sich erstellen. Kann man dann selber auch üben, so ein Practice-Mode oder so? Das wäre wirklich cool. Bei manchen Sachen würde ich echt gerne üben oder halt so Shortcuts mal ausprobieren. So you'll be able to now have way more stuff live through the show selector. Warte mal, Boom, Blaster, okay, das sind die Creator-Made Rounds. Das ist sogar echt ganz nice. Da könnte ich vielleicht 2, 3, 4 Leute noch mit ins Boot nehmen und dann mit denen die Maps zocken. Das wäre richtig cool. Kind of creative rounds, other stuff. Also, body blocking is something that we know the community have wanted to Ja, do for a long time. schon. So we've taken a look at the code there and we're kind of changing the way you jostle and bump against other players. Okay, so bin ich interessant. Fluid and more Da fun and bin more ich satisfying. Finally, we're going to be gespannt. changing the way season passes work. Season passes are going away and we're replacing them with a shorter fame pass. Was? So you're going to have multiple fame passes each season. These fame The Fan Pass is going to be shorter. Ah, es gibt mehrere anstatt einem passes are langen. going to be shorter, more bite-sized, 40 tiers to each one. Okay. And they're going to cost 600 Showbucks, so they're going to be cheaper. This is going to allow players to kind of... Aber hat der ganze nicht 1000 gekostet für 100? Wenn wir jetzt 3 mal 600 eingeben, dann müssen wir doch 1800 ausgeben statt 1000. Und Level sind statt 200 nur 120. Ist das nicht irgendwie ein Scam? about completing those things in a more bite-sized way, which kind of matches. Und ganz ehrlich, das war doch mehr als genug Zeit für die 200 Tiers und vor allem, man hätte eh nur 100 erreichen müssen, weil die restlichen Items, die Kronsplitter okay und die 3 Skins sind auch nicht für alle ein Must-Have, also. Ich war schnell durch mit den 200 eigentlich und ich habe nicht so viel gezockt. Boah, ich hoffe, der Shop wird auch überarbeitet. Thank you so much, Jared. I cannot wait to dive in. And we actually have a sneak peek of the first Oh, game nice. off right now. Check it out. Gucken wir mal, was es so gibt. Oh, die Musik. Okay. Okay, also diese Bits-Block-Dinger, weiß nicht, ob ich sie so feiere, ehrlich gesagt. Irgendwie sind sie irgendwie cute, aber auch hässlich, ich weiß nicht. Okay, also den 404er ist ganz nett, aber bisher finde ich die Tauben noch am besten. Den Rest weiß ich nicht. Die blonden Haare, die Pommeshaare, weiß ich nicht. Also, weiß ich nicht. We've only just started the show, and already we know that next season your four guys will step into the digital realm. Creators will be able to work with the same tools as the development team. Das finde ich gut. 50 new rounds throughout the season. Whew. You want more? Ja, logisch. Fine. Haben wir noch? Today's reveal Okay, is haben noch about lange the Zeit. full exploration of creative. So let's do just that and jump on over to the Mediatonic studio. where hi. the team there are going to walk us through how you go about creating a brand new round. Geil. Und hoffentlich nicht nur am Hi PC. everyone, I'm Adina, And I'm Max. and today we're going to show you creative and build a round together.
Yeah, so let's just get Oh, right bitte into verwendet it. dafür jetzt nicht from 20 the get-go, Minuten, Mann. We have the new creative tab where you can now create new rounds and load previous rounds, but we're going to start a new round. Yeah, So we're going to let's go straight go. into that. From the beginning, you can immediately see it's going to ask you what mode you want to make. Ja, momentan gibt's nur For now, we're Races. just going to build a race. There will be more coming eventually, but for now we're just going to build a race. And Ja, set wird the nach und nach noch was theming, kommen. So you can change the sort of theming of your race or other modes as we bring them in. So we're going to go for original. Just a bit of a disclaimer here. Remember that this is a dev build, Yes. and there could be some slight changes on release. From the get-go, you're going to be greeted with a whole new UI that you're probably not used to seeing when playing. Bitte mit full rounds. Tastatur. The first thing you're going to want to acknowledge is that in the top left there's a checklist. So you're going to need a start line and a finish line for a race. You'll also see that you can move. Wieso machst du das mit the cursor Controller? around with the left stick. Naja, gut. Ich werde es safe mit Tastatur machen. And we've got our start line here to get us started. A few things that when you're going to start building this round out is we've got our objects list. Ja. Press right on the D-pad. Okay. Immediately you're greeted with a whole bunch of icons. 1000 Dinger kann man bauen, also 1000 Let's go. Punkte einsetzen. Oh Gott, es wird so anstrengend werden, da was zu bauen, ich sag's dir. Ich sag's euch. Aber es ist cool, dass es alles da ist. And our little bits of decoration, which sort of add a little bit of flavor to your rounds, and you can use sort of and place them at the Was end. sind diese Wolken? Was machen die Give denn? around a bit of depth. You can see across all of the objects that you can place that there is a number attached to them. That affects your budget in the top right. Once you reach the end of that budget, you're not allowed to build anything else. For that reason, it's good to build the bare bones out of your round, get the basic gameplay concepts, and then add layers on top of that from there. In terms of your controls, you've got access to kind of up and down, moving around with the stick, as said, and you can zoom in and out for those finer details. Let's get into it. Yeah, let's dive Dann in. mach mal. First things first, we should probably figure out how many players we want our round to be, right? Yeah, So we're going to go into changing our settings here. And I think we should go for a medium You think medium? round. Yeah. So you don't want to build a small starting line and then an incredibly wide level. So we got our medium starting line. Okay, das ist ein bisschen größer, kann mehr Leute You've got an spawnen. idea where we're going from here, right? Yeah, I wanted to play with the DoorDash. Okay, sure. Let's get some DoorDash doors in here. Yeah. 3's looking a little small. Yeah, make it 5. Again, on each of our objects, you can change the properties of each Man kann die object. Breite ändern, das ist Most cool. of the objects have different properties, some relate Boah, da to kann man color, sich so lange verlieren drin, da freue ich mich schon wirklich value. drauf. So in this instance, I can change the amount of doors and how many of them will actually be open or closed. Aber alle, das ist cool. Horizontally. We're gonna line that up. Oh, man kann das machen? A little bit of flooring. This will snap. Das ist You voll have cool. Snap properties, Which makes life way easier. which does make life easier when you've not. Das ist so schief. Da steht einfach eins über. Select snapping, so you can do camera snapping and object Boah, aber ob das snapping, mit Tastatur and then auch gut we're gonna geht? Snap our DoorDash doors onto that, Onto that. which is great. Now I think you're gonna take all of that and make another level of it. Okay, cool. So we're going to go into our tools again. We're going to go to multi-select. This allows us to create a paintbrush and select the objects we want to copy. We're going to then copy those, bring them down. And it makes it Try very and- fast. as Oh, das ist well. auch ein cooles try and line Level. that up. So if it doesn't line up, that's fine. You can just keep moving it around till you feel it meets your perfect creation. So immer noch nicht gerade, Yeah, oder? let's give it a little test. So we can come on in, you can press the button on the controller. that Aber das says ist cool mit dem Yeah. and you can just dive Runterfallen. in, and it Literally at will, any time yeah, of the process. it will put you where you select your cursor, so you can test from anywhere in your Ich würde wahrscheinlich so 2 Millionen Türen untereinander machen. Do the same thing. Yeah, third row of it. And Das that's wäre doch what's really ultra fun cool. also with creative is you can use any obstacles and just rotate them, try to experiment with them. Do things that we've not normally done in our previous rounds. Exactly. So we're gonna copy some more platform, and I think this is a good place to get a little checkpoint in, which is sat in the platform section. Similarly with everything else, you'll see that it comes in a little too big for the level we're making. That's Kann man wieder fine. kleiner machen. We'll just bring this out, change the settings, make it a little smaller Smaller. to meet what we want. Das ist halt die Tiefe verändert. Nein, Now, I've Moment. got an idea for this section. I'm thinking we get 2 slime platforms on either side with a conveyor coming against us and some little bollards to make it a bit sneaky. Let's go. Yeah? Das hört sich gut an. Das Problem ist, ich habe da oftmals nicht unbedingt die Ideen. We're just grabbing objects from the object pool. Aber ich denke, da kommt man recht leicht rein, dass man auf irgendwelche Ideen kommt. So we're gonna get our bollards. We're gonna whack
these in a nice little sort of triangle. Bewegen sich die auch? Just so if we get a bunch of players funneling in. Ich glaube, die stehen, es ist nur still. Copy these. So with the paint tool, you don't have to hold it. You can just kind of drag things out. Aber du kannst sie nicht spiegeln, oder? Don't even have to redo all of that work. So we're now gonna select our final little dollar because we just want one in the middle. There we go. We've immediately got our 2 paths. We're now gonna get the conveyor. Yeah. So we're gonna set this in the settings. Similarly, we get a lot of options here. Andersrum, reverse. We're gonna have this at normal speed. Aber man kann auch sagen, dass sich's tauscht wahrscheinlich. Too much. And then we're gonna conjoin this with a standard platform. Really short section, nice and sweet. Drag this out, and then because I'm feeling just a little bit fiendish, we're gonna get some hammers in there as well. Now hammers, similarly, you might have seen sometimes they're like in this position in previous rounds. This time we're gonna have them sideways. So you can use the same object in a different way to achieve. Obwohl die gab's doch auch schon. Die gibt's doch auch schon in die Richtung. Rotate it round. Now something you can do, if we go into play here, you'll see that they kind of go at the same time. And if that's what you want, that's great. But if you want something a little more chaotic, Kannst Delay einführen. Ah, das ist richtig stark. Das ist wirklich stark. We can just copy this one. Because you know what? Saves time. And exact same size as we need as well, so perfect. So now that we've got this this checkpoint, and I did the previous section, what are you thinking we should do for the next Yeah, one? so I was Die wollen echt den ganzen Stream hier das Level. verticality again to the level, 'cause we Aber so went das down. große Feature, muss man sagen. Yeah, no, What do you think? I feel that. I can feel it. Yeah, Cool. let's do that. And this is what's great about creative. If you and your friends just want to get together, kind of bounce ideas off each other. Und mich triggert es, dass es überhaupt nicht symmetrisch ist, Let's Alter. put a little drum on Okay, each yeah, of the path, adding a little Lily Lippers. A little vibe. inspiration. Yeah, a little Lily Lippers inspiration to the level. Now the drums are a bit tall, so I think we might need to add. Do you in need some the ramps? Yeah, let's You get need some to put in there. ramps. As I said, we've like every object. These are customizable, so we kind of need the height here. So we're going to need to change the settings. We're going to need a larger slope. Maybe let's make it a bit shorter, and then change So. the color. Give it a little. Yeah, Make to it make pop it out. different. Oh, man kann Color ändern, das ist Let's cool. get that in there. Extend this out by 1. There we go. A nice little ramp up. To Ja, okay. Awesome. drums. Now after the drums, you can put little blocks, you Yeah. know, to have a little platform to land on. So let's do that, and then we'll Mhm. put this in. Perfect. Yeah, and exactly what I copy had in this mind. out. There we go. Awesome. I'm glad I'm reading your mind here. So what are you Stark. feeling after this? So I want to make them different, you know, like 2 different Okay, yeah, yeah. challenges. I was thinking for the left one, we could go with this fan, Yeah, over yeah, there. yeah. Okay, so let's get these fans in. You can see that when I try and place the object, it goes red. This is because the object itself is probably going to Collide, ja, die berühren sich gegenseitig. Let's change their settings. Yeah, a change little the bit. settings, yeah. Anti-clockwise. Yeah. Normal as well. Give it a little bit of a delay, maybe. Yeah. Okay. And this one. Da musst du clockwise. so viel rumprobieren. Fast. Yeah, with a little more. I know where you're going with this. And then what do you think for the other side? Die Wippen. Maybe we'll go with the rotating beam. Yeah, the rotating beam. I'm already there. Same thing as the other side. So immediately we can go in, play this, check this out. Aber man kann So einfach hier we're starten, das ist gonna geil. build a split path round. You want to make sure that Um both Gottes sides Willen. are achievable. As you look at this, I'm awful at these, but oh. Oh, no. Well, you're doing great for someone who's awful at them. And let's check the other side. Oh, whirligig vibes here. I'm feeling it. Also ich würde Fine. safe die andere Seite nehmen, Junge, die Seite ist doch Now schlimm. we need to bring these in line, and I have the perfect idea. Aber die ist doch gar nicht in Line, oder? Die sind doch auch nicht direkt nebeneinander. Na, sieht aber nur so aus. Perfect. Where to Like line them that. up, and we get that last one in there. Change the colors, just, you know, give it a little bit of flavor. Lovely. Loving this. Yeah. Wunderbar. And then another checkpoint. Yeah, let's go. Wonderful. And now I think we should do Okay, das sind die Checkpoint-Dinger. Yeah. to the end of the level. Wrap up the level. Yeah? Have a little idea of where I want to go there. Let's have some You're gonna have a slime floor, aren't you? slime I knew floor you were gonna and say that. sliding I down to knew. the end. Yes. So we have a little Es wird auch so viel geben. Aber wie wär's denn, durch Türen zu sliden? Das hätte doch sicher auch was. Give it a little slant. And then we're gonna get a second Copy it. one. Make Get it steeper. Make it steeper. Oh, and we'll get that in there. Close we Oh, can. nice. Lovely. We can give that a Besser little nicht ein test. Spot dazwischen. I love that we can't see Can't the see second one. Well, this just exudes chaotic vibes. It Let's keep this Brilliant. going. Aber das da ist keine Wand. Da ist es doch ein bisschen blöd, oder nicht? And then I'm thinking at the end of this, let's have one right at the end. Cheeky. Very cheeky, just to kind of
get that right before we place a Yeah. finish line. Create a lot of momentum as well. And then we're gonna, I think we can place our finish line. Yeah, let's go. And now I think that is our round. And look at that. It looks like a very simple, straightforward round. We did this in a really short period of time, but Yeah. you already have something Das you ist cool. can play and test out. Dann haben die So jetzt now that we're gebraucht, ja, done, 10 Minuten we now ungefähr. need to go through and publish Publish. this. So what you want to do when you're ready and you're done with your round, you're going to press the start button or the button appropriate to your controller. Firstly, I recommend saving. That will just automatically save the round and also generic settings so that you can adjust that later. It just makes sure you don't lose any progress while you're building things. And we're going to hit the publish flow. Ja, dann musst du selber spielen nochmal. Gives a little intro camera of the level as well. Something that you obviously probably recognized from our previous rounds, so we wanted to make sure that you got your own little intro camera. All right, so let's see if we can Let's play go. this. Man kann eigentlich drüber springen. Man kann doch einfach drüber springen, ne? Das ist eigentlich dumm mit diesen Türen. Man springt einfach drüber. Yeah. Oh, I'm awful at this. Oh, I'm awful. Come on, there we go. Das könnte man auch als so Doodle-Jump-mäßig versuchen, dass man nach oben kommt, ne? Something to take in mind when you're building these out is that depending on the amount of players you're building for, you'll want to make sure there's So geht er freiwillig da ways to lang. get through. So whilst it may seem fairly easy on your own, it's probably going to be a bit harder when more players 20 are going players. through. Yeah. You are doing great. No fails yet. Yes. All right, yet. Ja gut, alleine auf den Wippen ist es ja auch einfach. Oh, you know, Yeah. we should have changed We the should have pendulum. done Was hast du denn geedit? delays. Well, that's the thing. You can change the flavor to however you want it to, and you know. And I should have jumped. Okay, I'll make sure I jump. Junge, this das time. war so Next time, do not forget to jump. gespielt, Alter, You Junge. Bad at that. got it. Yeah, all right, we got there. So now that we've done the test complete, and we can now choose to publish. So we can either cancel this if we want to make some changes, or you didn't like the round that you made. Ja. Similar to the Man brauchte ewig dann auf einmal sagt man, nö, ich mach sie nicht. I think we're good I think we're for good. this run through. So let's just publish this, and that gives us our Share share code. Yeah. From there, you can like hand that around to your friends, put it out into the online community, and get players in your rounds. Yeah, I hope this little run through gave you a Ich good hoffe, idea dass of es what da eine schöne creators Seite do. gibt, wo die ganzen And yeah, it's all about Share-Codes build stehen. around, play it and share it with your friends and the community. We're super excited to see what you guys can come up with and what you're going to build. And yeah, we're looking forward to play what you're going to make. We've been doing this for a long time, so we're super excited to see the things that Definitely. you folks create. Yeah. And I think that's it from us, right? Yeah. Nice. All right. Catch you later. See you in another Bye. video. Bye. Ja, not bad. 10 Minuten haben wir. Play, share. It's as easy as that. Remember, Creative will be launching with original and digital themes, and you'll be able to create your own races on launch. Ah, But obwohl we'll das, also be adding more. obwohl ich weiß, ob das nicht vielleicht so viel ist, dass man da 2 verschiedene Themes hat. Das ein eigenes Theme mit dem Update, ich weiß nicht, ob das notwendig gewesen wäre, weil jetzt ist es ja wieder so ein bisschen eine Verspaltung und so. Machen die Shows, wo beide Artstyles reinpassen, oder machen die immer nur getrennt? Das weiß ich jetzt natürlich nicht. Bin ich gespannt. Round types, themes, obstacles, and music in future updates. Whew. So, now you've heard Ja, genau, kann man die Musik ändern in den eigenen Leveln? Das wäre voll cool. all that. I think you're probably ready to jump in and start building. And we've got a few tips to help give you a boost. Firstly, make sure you're a member of the Fall Guys Discord server, where you'll be able to share your creations using That's your cool. round share code. Next, if you're looking for some pointers or inspiration, then Ich glaube, keep ich bin an da eye schon out drauf. for our brand new YouTube series. Finally, the Mediatonic team will be roaming through their favorite creations to add to specially constructed creator round playlists, and they will be in the live shows tab. Now, who's your favorite Fall Guys character? Schwierig eigentlich. Voll Lieblings-Fall Guys Charakter. Ich finde den Winterwarmen ganz cool, der mit dem Schal. Die Ananas ist sowieso geil, oder halt auch die Pommes, die sind auch nice. Aber es gibt so viele gute, Mann. Es gibt so viele gute. Die Gans ist auch cool. You a fan of the mysterious Silent, the ever-optimistic Pink, or maybe it's the mechanically minded Clovis? Personally, I'm rather partial to Banana. Something about those eyebrows. Well, we're lucky enough to be joined by senior writer Murray Lewis, who's going to take us on a deep dive into the world of Fall Guys lore. Weiß ich Hello, nicht. Murray, and welcome to the library. We are surrounded by, if you have an eagle eye, you'll notice some of the characters here who do actually have quite a part to play in the story, the narrative.
of Fall Guys. So as I'm introducing you to this library, why don't you tell us how you've introduced a narrative to Fall Guys and what that's been like? Ich muss mal ansprechen, wie crazy ihre Frisur ist. Ich finde sie wie lustig. Aber ich bin jetzt gespannt, ob er jetzt einfach nur irgendwas erzählt von irgendeiner Lore oder ob das wirklich dann auch zu irgendeinem Event hinweist oder so. Und ich hoffe auch wirklich, dass der Shop nochmal irgendeiner Weise überarbeitet wird, weil der ist echt schlimm, finde ich. Yeah, absolutely. It's been a lot of fun, you know, finding ways to introduce new characters, new stories to that world. It's very vibrant. It's very fun just to play around in, really. You know, having all these beans to tell stories with. I think that's the sentence you ever expected you'd be saying, right? And then the sky's the limit when you've got like such a insanely like open concept universe, right, as Fall Guys. But there are some main characters at the moment, so why don't you tell us about who they are? Yeah, so going all the way back to the beginning, the original launch of Fall Guys, we've always had Pink, who is our kind of every bean, and also introduced it slightly later, but has been around again for a long time, is Clovis, who is Pink's best friend, and they are an engineer. And then we started to introduce more narrative-focused characters like Silent, who is a showrunner. They do their best to just create the best Die shows haben they Namen. possibly can, but they also have this fascination with the world of Fall Guys and trying to find out a bit more about the history of the world that they're in. And then they're helped by Banana, who is their assistant showrunner. And then more recently, we've started to introduce characters like Hypebean, who you would have seen in the trailer for Free For All. They're kind of a celebrity in the world of Fall Guys. So ein Quidditch-Modus er will. We've also got Stash and Sally, who you would have seen at the end of that trailer, and also we brought them into the following season, a kind of a duo of researchers that work with Silent. Quite a big cast so far. I mean, is that going to continue to expand, or are you done? No, absolutely. We've got lots of upcoming new characters. You would have seen King Poseidon that we introduced in this season in Sunken Secrets, recently emerged. And moving forwards into next season, I can now reveal a new character called Digi that we're going to be introducing, who is also an engineer like Clovis. At the moment, she's currently missing. So we're hoping to look into, you know, what happened to Digi, what's she been up to. Wie sie so auf Okay, all right. Well, speaking of mystery, Auf for the interessiert tut. uninitiated, why don't you give us a recap of the main Ach, Leute. so far? I mean, if we take it back to when we first introduced Silent, it's a few seasons ago, we would have seen them initially putting together the plans to launch the satellite, which became the satellite of the Free For All season. But they had a bit of an ulterior motive. So they weren't just doing it to broadcast the show across the universe. Oh. They also have this mysterious belt that they've been holding on to. They don't know exactly where it came from, but they know it's not from the Blunderdome, and they've been trying to work out where it came from. And so they sent this satellite up in the hopes of finding out. But Stash and Sally, being Stash and Sally, kind of messed it all up. And it got to the point where Silent was like, you know what, I'm just going to go up there and do it myself. And they started looking for this signal, and they found a signal coming from the planet. But as they found it, something went wrong, and it got Silent stuck inside the machinery of the satellite, and Banana had to actually come to their rescue, as you would have seen at the end of that season. That's why we love Banana. Always there to help out. Yes. And pulling Silent out of that machinery kind of caused this energy burst that opened up one last big portal, and that became our way down to the source of this signal that Silent found. Okay. And that was the Lost City. When they got there, it seemed empty, but turned out that the beans, led by Poseidon, were just hiding, just, you know. Sieht so aus wie Soma einfach. Do we trust these beans? We've never seen these beans before. Scoping out the newcomers. Yeah, you gotta do it. And then they've emerged now, and they're happy to make friends. So we've got to this point now where Digi has been missing for a little while, and we've got a bit of a mystery to solve there. So where do we go from here? It's a good thing you asked. We do actually have an event called Quest. Ja, endlich wieder ein Event. The players can hopefully jump in and find out. Okay, all right. Well, thank you so much, Mari. And right Wann now, läuft das we have Event? a quick look at the teaser for Coin Quest. Ah. Check it out. Bitte nicht nur Coins einsammeln.
Und das Outfit sieht cool aus. Ah, das ist für verschiedene Farben. Reach Rounds. Okay, warte. Wir schauen uns das nochmal genau an. Reach Rounds 4 in Solo, in Duo. Einmal Round 1 in Solo. Final in Solo, Final in Rounds. Win. Oh Gott. Also die ganzen Gewinnsachen sind immer so eine komplizierte Sache. Vor allem in Vierer-Drupp, Alter. Okay. Okay, und was gibt's da für Outfits? Okay, den Lobster ist okay. Aber ich finde es ein bisschen schade für die Leute, die den Lobster halt schon zweimal haben, dass man den aber jetzt nochmal kriegt. Naja, wie auch immer. Ich finde ihn cool. Oh, in grün sieht der fresh aus. Aber bitte nicht dieselben... Das sind halt dieselben Sachen, die halt bisher jetzt auch immer da waren. Die Maps. Sieht jetzt nicht so besonders aus, ehrlich gesagt. Wann ist das jetzt? Well, there you have it. Everything you need to know to get you ready for the big release on May the 10th. Ja, da hab ich da nicht da, Mann. Wait, es kommt noch 5 Minuten irgendwas. I almost forgot. I promised earlier that we were going to look at what else is planned for the future. Ja. And I don't break my promises. Jetzt bitte. Let's get into Boah, it. jetzt wird's One hart, little glaube ich. warning before we dive in. These features are very much still in development. Ja. Which means they could change drastically before release or never even see the light of day outside of the media. Ja, to actually aber do it. ich liebe Versprechen, auch wenn sie leer sind. Now we've got that out of the way. Let's head back Aber over nur to 5 Joe for Minuten? some exclusive Jetzt bin ich hyped. Okay, let's go. Welcome back, Joe. We've dragged you back. Ah, in. bitte red nicht wieder um den heißen Brei rum. Experimental features, and they aren't a guarantee. I need to reiterate, need to make it clear, not a guarantee, but still very exciting to think about. So, how does it feel to talk about these? Yeah, it's certainly scary. We never really talked about features that were kind of early in development before, but I think it's really important that we take an opportunity to kind of show our players our ambitions for the game over the next years. We want to do more and more with these silly little jelly beans that we have. Like, we love them so much, and I just think there are so many great ways that we can take this game. Want to have an opportunity to kind of peel behind the curtain a little bit and show what it's like to develop things earlier on in development. Ja, sag mal Which an. features are you most excited about? Power-ups is a way to kind of inject kind of even crazier gameplay into Fall Guys in a way that we haven't really been able to find the Power-ups. space for yet. So kind of allowing Fall Guys to do weird and wonderful things and giving players the control over like when they happen is something that I think is really cool. And all of this would kind of be delivered through creative as well. So you could maybe put power-ups in your own levels and certain places. Aber auch hier, ne? Ist der Mauszeiger drin? Das, was ich vorher angesprochen habe. Dann nimmt doch nicht das Gameplay, wo der Mauszeiger im Bild ist. Das ist halt ein Bug, weil man mit Tastatur und Maus spielt, dass er immer mal wieder reinkommt und dann nicht weggehen kann. Aber dann nimmt doch nicht dieses Gameplay, Leute. Okay, es ist interessant für eigene Modi, aber ich glaube, für Standardspiel wird es sich nicht lohnen. Aber ich glaube, als Special Modi wäre es cool, wie halt auch in Rocket League der Rumble Mode. Again, you know, we have to say that these might not happen, they might happen, but anything else you've conceived that might come to the game? Yeah, I mean, there's other stuff that we've been playing around with over the past year that it's just fun to show demonstrations of, really. Tether mode is something we've been making, which is basically if you imagine co-op Fall Guys, but with giant bungee cords between you. Gott. Okay, all right. Well, how does that work? You just start at the beginning tethered to each other? Yeah, we've been playing it where you're tethered, and if you run kind of either side of a pillar, you both get pulled back. Oh my gosh. And you can kind of pull the other person up if they fall off the mat. Oh, We've damn. had lots of fun testing that, and it feels very promising. Das sieht lustig aus. Für Special Modi halt alles ganz nice, And that's kind aber of one of the ways we've been looking at co-op gameplay in the game, for example. Like, we know players love playing Fall Guys, maybe not in a competitive setting, and we think it'd be really fun to kind of look at what co-op might be, for example. Another thing that we're doing, for interessant, example, ja. is the roll feature, which was adding new movement to the Fall Guy in a way that's like even more adventurous than dive slide. So what would it feel like if you could curl up into a ball and bounce your way around levels, bounce off Yeetus hammers and things like that? das ist aber alles was für einen eigenen Modi. Yes, exactly. So yeah, Und lots nichts, to do there. nichts für einen It's just fun to Standardmodus. kind of show the kind of prototypey things that we've been doing in the studio and just give people a sense of all the things that we want to do with the game. Obviously, Aber es players sieht can see spannend just aus. how far the game has come, and it's come a Aber very das long way war's. since conception. But for you, that must be even more wild. Yeah, I mean, it's been an amazing ride. I think one thing we always wanted, you know, before the game even came out, we talked about one day allowing players to make their own levels, and so Das ist sehr finally to gut. be at the point where creative is going to be launched Wichtig, dass es jetzt really kommt. exciting. I think
Fall Guys is in a special place where, you know, anybody can make a level. Like, you just have to throw a couple of obstacles and a start and a finish line and hope that this could be the opportunity for people who've maybe never. Ich hoffe nur, dass sie sich dann auch um die Wartung kümmern ein bisschen. It's been a real ride. We haven't got everything right. You know, we've made mistakes over the course of development, and I kind of just wanted to take the opportunity to thank our players for sticking with us as we try and figure out the weird and wonderful world of Fall Guys. Die können auch froh sein, dass noch Leute da sind. And yeah, excited to take the game from creative beyond into kind of weird and wonderful directions over the next few years. Weird and wonderful, definitely the words I would use for it. Thank you so much, Joe, and thank you to all of you for watching at home. Remember, Creative does come out on May the 10th, so dive in and have fun. We'll see you next time. Bye! Oh, ich weiß nicht, ich find's hübsch, ja. Nur ob sich die Artstyles sich dann komplett einfach überschneiden, weiß ich nicht. Ob es das gebraucht hätte. Das Problem ist halt auch, dass nicht jeder Modus, ich weiß nicht, ist dieser Modus hier, das ist doch einfach ein selbstgebauter Modus, oder? Das ist doch jetzt alles jetzt keine eigene neue Map, oder? Das sieht nicht so aus. Ich bin mir halt nicht sicher, ob dieser besondere Artstyle, warte mal, gehen wir noch kurz hier hin. Das sind doch alles selbstgebaute Level. Die werden safe nicht so released. Die sehen ja, weiß ich was, sehen relativ billig aus. Ich dachte kurzzeitig, dass das hier das eine Level ist, wo man seitlich hochgeht, das danach. Dieses Weltraumrennen, oder wie das heißt. Das hier dachte ich erst, aber ist anscheinend nicht so. Und ich weiß noch nicht, ob diese Artstyle dann auch auf alle anderen Maps auch übertragen werden kann. Das weiß ich nicht. Wäre aber cool. Oder ob man sich am Anfang entscheiden muss und dann ist es quasi eins für die ganze Zeit. Ich schaue mir trotzdem mal die Kommentare an, weil sie mich interessieren. Genau diesen Kommentar habe ich vorher angesprochen. We really don't miss you. Wir machen die neuesten Kommentare zuerst. Map Creating Update. Also jemand, der das noch nicht gehört hat, der spielt wieder nicht oder lehnt hinterm Mond. Finally, after playing goofy maps instead of actual good maps, being the worst season ever. Okay, ja, also das habe ich mir auch gedacht. Fall Guys hat eine Lore. Naja, da bin ich gespannt. Sonst tatsächlich sind alle nicht so begeistert. Hier noch ein bisschen Begeisterung drinnen. Also man muss leider sagen, ja, man weiß es nicht. Wow. Wir werden auf jeden Fall viel in dem Modus spielen, in dem Free-Modus, in dem Baumodus. Ich würde auch ganz gerne irgendwie in Richtung YouTube-Projekt vielleicht dazu machen. Mal gucken, dass ihr mir eure Level schicken könnt. Mal gucken, wie wir das machen. Mein Ton noch ein bisschen im Hintergrund laufen. Dass da vielleicht auch irgendwas gemacht wird, dass ich da was mache hätte ich Lust drauf. Die Sache ist die, dass ich jetzt erstmal weg bin und erst am 14.05. wiederkomme. Ich werde am 14.05. vermutlich am Abend, wenn ich es schaffe, Fall Guys streamen, habe ich sehr, sehr Bock drauf. Und dann schauen wir uns das Ganze einfach mal an und dann werde ich auch sehen, inwiefern sich da ein etwas anbietet, ein Projekt draus zu machen oder wie auch immer. Ich werde auf jeden Fall eine Map bauen, denke ich, und ich werde auf jeden Fall, es wird bestimmt schon einige Maps geben, wenn das Update dann schon ein paar Tage draußen ist. Und ja, ich bin gespannt. Ich freue mich schon sehr drauf. So essentielle Sachen wie der Shop, dass der überhaupt nicht angefasst wurde, finde ich schon ein bisschen kritisch, weil das monetäre System,
Monetarisierungssystem im Spiel ist sehr, sehr kompliziert mit dem Free-to-Play und dass wirklich selbst irgendwelche Farben oder Aufkleber oder wie heißt es bei denen dann, Muster, echt Geld kosten. Ich finde, das lässt sich einfach nicht vereinen so wirklich. Ich finde sowas wie das jetzt zum Beispiel, wie soll ich sagen, dass lizenzierte Sachen echt Geld kosten. Damit bin ich fein, weil Lizenzierungen haben Kosten, haben irgendwas hinten dran. Ich vergleiche das immer gerne mit Dead by Daylight. Da ist es ja auch so, da kosten Lizenzsachen immer echt Geld. Und nicht lizenzierte Sachen kann man sich immer freispielen. Und das fehlt mir hier in Fall Guys ein bisschen. Das irgendwelche Farben, die haben doch überhaupt nichts mit der Lizenz zu tun. Zum Beispiel bei dem Ratchet & Clank Update damals oder bei dem Sonic Update oder Sonic Skins, bei den Skins und Ratchet & Clank Skins, da war irgendeine Farbe dabei, die hat echt Geld gekostet. Warum das Sonic Blau zum Beispiel oder irgendwelche anderen Farben, die sind doch nicht lizenziert oder so. Das finde ich dann ein bisschen schade und verstehe es dann auch nicht, wie die dann dazu kommen, das echt Geld zu verlangen. Für lizenzierte Sachen okay, aber für den Rest möchte ich ja schon den Kudos quasi kriegen können. Und ich finde auch, dass man jetzt, wenn man diese Maps spielt, die hier Custom sind, dass man da auch Kudos kriegt und dass man an sich mehr Kudos kriegt, dass man sich auch mehr Sachen kaufen kann. Ich meine, ich habe jetzt einige Stunden im Spiel, über 600. Und ich muss sagen, jetzt am Ende der Season 3, ich habe es echt immer mehr schleifen lassen, weil ich einfach keine Lust mehr auf das Spiel hatte. Ich hätte jeden Tag spielen können, jeden Tag mir viele Kronensplitter oder Kronen dadurch auch holen können. Aber ich hatte einfach keinen Bock und ich hoffe, dass dieses Spielspaß mir diese Season 4 zurückbringt. Ihr könnt mir in die Kommentare schreiben, was ihr von der Season haltet. Wenn ihr Bock habt, mit mir zu zocken, dann addet mich gerne auf Epic oder eben auf Steam. Ich glaube, auf Epic ist es immer besser, ne? Weil es jetzt nur noch auf Epic verfügbar ist, ne? Ich schreibe auf jeden Fall meinen Epic-Namen unten in die Beschreibung, dann könnt ihr mich da adden. Beziehungsweise kommt gerne in meinen Stream, zckrfrk.de, beziehungsweise twitch.tv/Zckrfrk, seht ihr dann auch in der Beschreibung. Ich freue mich sehr auf das Update und ich hoffe, dass das Vaulting der Maps oder eben auch ein bisschen kompensiert werden kann durch diese eigenen Maps, die man bauen kann. Ich hoffe einfach, dass das Fall Guys dadurch noch ein bisschen ich sag's mal ganz ehrlich, den Arsch rettet. Weil wie es momentan ist, so kann es nicht weitergehen, das ist klar. Und eventuell mit dem Monetarisierungssystem, dass es da auch ein bisschen besser wird noch. Und die Bugs aus der letzten Season aber mal gefixt werden, wäre schön. Wenn es die Season länger sind, dann sollten sie auf jeden Fall mehr Wert oder mehr Zeit auch für die Bugfixes haben. Ich sag's, wie es ist. Ne? Auch cool, dass man jetzt die Bugfixes, dass sie alle jetzt vonstatten kommen, ohne dass es komplett neues Update rauskommen muss. Das ist sehr, sehr fresh. Und an sich finde ich es ein nice Update. Das Bauen ist eine sehr, sehr wichtige Sache. Aber von diesen ganzen Sachen, die wir hier sehen, sind doch alle eigentlich schnell gebaut. Wie auch immer. Wir werden uns austoben. Und wenn ihr Ideen habt oder so, dann kommt auf jeden Fall ins Stream. Dann bauen wir zusammen was. Hab auf jeden Fall Bock drauf. Wir sehen uns dann im Stream am 14.05. spätestens am 15.05. Falls ich es am 14.05. nicht mehr schafft. Aber ja, folgt mir ruhig schon mal auf Twitch rein, damit ihr dann nichts verpasst und im Stream dabei seid. Und abonniert hier den Kanal, wenn ihr es noch nicht getan habt. Ich freue mich auf euch und ich hoffe, euch hat die kleine Reaction gefallen. Und ja, gebt gerne eure Meinung zu der Reaction und zu dem ganzen Video hier ab. Ich gebe trotzdem ein Like. Was sagt der Chat? Die funktioniert wahrscheinlich nicht, weil es nicht live ist, ne? Muss man hier so reindrücken. Bei Very New Maps. Ja, also es ist nicht jeder begeistert. Ich auch nicht komplett, aber ich bin auf jeden Fall gehypt. Hype und Begeisterung sind ja zwei Paar Schuhe, ne? Dann sage ich danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Ciao. Euer Zckrfrk, bevor wir noch die 50 Minuten hier erreichen, ne? Ciao.